wake kilikiambo tukanywana lakini mubarama olumana mubande umukobwa wake kilikiambo tukanywana lakini mubarama olumana mubandi nalikina mahanga mwambie sana beta mbaga yake umukobwa wake kilikiambo tukanywana lakini mubarama olumana mubandi kwezimana chwayo Ubwire nani iliye sadakamuka kamushigika muzuba agaisha ubwire nani taishikeleza kuzima no kuzimura Yesu bitu agaisha tukamusanganira mujenyanya akatutwala bwisha Imanga yaishe agabira ishe barakafira mukiugo nanosene baisha bakori mbele zawe babawe tukazunguruka ikitumbi chemami usime wingi Abayiburayo 12:14 arabamo ugire umwete wo kubana abantu bose amahoro no kwezwa kuko mutejejwe atazareba umwami Imana. Abaroma 12:12 Abaroma 12:18 biravuze ngo niba bishoboka mubane mubane amahoro n'abantu bose. Amen. Hari teme ivuga gukorera Imana ikakubwira abavandimwe tugomba kurenga urugero abantu batekereza ko tugomba kwigishwa kugira ngo dukore ukaba ubuzima bukora. Semeni haleluya. Mbere yo gukora hari ikibanziriza. Hari abantu bafatana amafaranga menshi ariko atanditswe mu gitabo cy'Imana kubera yuko imibanire yabo n'abandi ntabwo ari myiza. Mbere yo kugira icyo ukora banze wige kubana n'abandi neza. Ni ibyo kuvuga. Amen. Semeni amen. Aho gutangira ni inyungu zawe si inyungu z'undi. Mukenera kugera biravuga ngo ituro rizarifata umuntu ikamwicazanya n'abagize gute n'abakomeye kandi bidatanga abantu bamuzubira ngo uburembo bwafashe amafaranga yabo bafatwa n'uburembo n'umva uswara umuntu uzi kuvunja amafaranga akamenya inoti ya 500 n'igihumbi kugira ngo igusizikana nasiyamenya. Semeni haleluya. Biblia yavuze ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro ngo nuwo kweza kuko umuntu utejejwe atazareba umwami Imana kandi ngo niba bishoboka mubane n'abantu bose amahoro. Imana ikeneye ko tuyikorera tubana n'abandi neza. Semeni amen. Muri karitsiye utuyemo uzi kubana n'abandi neza uri umukazana uzi kubana n'abakobwa neza uri ukamenya kubana n'umukazana neza. Imana ikeneye ko tubana n'abandi neza kugira ngo tubone kwikorera kandi kugira ngo tuzayikora. Twese Imana icyubahiro. Semeni haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema niba bishoboka mu rwacu ruhande nukuvuga ngo impangu ya
abujije abandi amahoro. Avuze pe arigiye muri karitsiye abujije abandi amahoro. Atazeza haleluya. Ariko kugira ngo ukorere Imana, kugira ngo usibe, kugira ngo utange amaturo, ubanzirizwa n'ikintu cyo kubana n'abantu bose amahoro. Banasibiwe. Kandi kubana n'abantu bose amahoro, kumenya kubana n'umuntu, ukamenya kuvuga neza, ukamenya kumwitwaraho neza. Ikibazo kitwisha abakristo ni twebwe mu kuvuga abandi nabi. Umukristo wundi nabaje umuntu umwe sigeze kuja mu gisirikare, ariko nabaje umuntu wakigeze. Aravuga ngo ibo ni intumbi yawe baza bayirwanira abandi bagapfa kugira ngo umwanzi atagera kute atayifata araza akayica nabi. Ariko twe kubera kubana n'abandi nabi, iyo n'umwe muri mwebwe agisoni itegeke, twihutira guhorereza kugira ngo tumusabire kandi tumugire inama. Bibiliya ivuga ngo tubane n'abantu bose amahoro. Ni ukuvuga ngo kubana n'abandi neza, ni ukubavuga neza, no bisobanura. Semenya mi. Haleluya. Iyo uvuga abandi nabi, ubanira abandi nabi cyane. Amen. Haleluya. Kandi batangarize kino kintu. Nta muntu ugira imbaraga gusa. Umuntu wese agira itegeko, agira n'imbaraga. Nubona mugenzi wawe yagize itegeko, ukihutire kwishima hejuru y'itegeko yaza. Biravuga ngo wowe uhagaratse, wirinde utagira gute? Na Kristo. Iri jambo ryagize ububasha kubera yuko abantu benshi ntibazi kubana n'abandi, ariko mu gisiribana abambere mu gukora imirimo yose bayikora bagaragaza neza ko babakorera Imana. Ariko mu mibanire hagati n'abandi umva kugira ngo uzobone Imana ni ukubana n'abandi neza. Ngukurizira ku murima niko bazabavuga. Kubura Imana ni ukubana n'abandi nabi. Amen. Ubukristo ntabwo ari ugutangaza haleluya. Ubukristo ntabwo ari ukumenya kubwiriza cyangwa kugira abantu bagukunda benshi oya, cyangwa kugira abantu benshi bagukurikira. Amen. Semenya haleluya. Tuwaririmbye kurinza agatero kamwe babandi ibintu bagukurikira, ukabumva bagitangaza nawe ukazumva umuhanda wabyimbye. Ira muri Kenya tugira amandazi amwe asakura 50 y'abanyakenya. Icyo kiri ndazi kiba kingana na gute? Abakristo bacu ngo bari Imana rwose. Na mwenda aho namushiki wacu sinzaho. Semenya haleluya. Nziza kubwiriza rero n'abakristo biwawe. Icyo kiri ndazi cyo muri Kenya, iyo ukibonye usuba ngo ndakirya n'indameza ndahaka. Ariko umushinga hano ushobora kwiyosha imbere ndagitwira. Kiba gitunze gusa ariko imbere ntakitwira. Niyo mpamvu bavandi Imana ni igice ukoresha uza wiga kubana n'abandi. Imana ni kuzamu wige kubana n'abandi neza. Semenya bila haleluya. Hatukuza Yesu. Amen. Kama vile mambo sikoba gutuma tubana n'abantu neza. Mambo zitatu. Mambo ya mbere ngo kugira ngo tubatukishe izina ry'Imana. Impamvu yo kubana n'abandi neza ni ukugira ngo tubatukisha izina ry'Imana. Iyo abantu babanye n'abandi nabi basuzugura izina ry'Imana. Iyo bari n'abandi neza ubahisha izina ry'Imana. Ni ukuvuga muri wewe iyo banye n'abandi na muri karitsiye, ni ukuvuga izina ry'Imana rirasuzugurwa muri wewe. Ariko iyo banye n'abandi neza izina ry'Imana ryubahirwa muri wewe. Haleluya. Amen. Haleluya. Umuntu kugira ngo tubatukishe izina ry'Imana. Yeah.
ukorera utagejejwe n'abandi. Ntugasuzugure cyangwa ubanire abandi nabi kuko nawe semerame ntawe usogera uzangaza n'umuntu uvuga ngo ngwimwe yavuye ku bantu ko ntakishaka ku bantu bazo kujana muri pari cyangwa bakujane sana hata pari kasano ni ishiria muri nyuma ndizi babara akande bazo kujana mukagera ubane n'inyamaswa ukeneye abantu kugeza no ku munota wa nyuma wanapfuye. Umuntu wise hari igihe kisa kigera mu bari mu butayu ariko akagira Imana igihe imwibuka. Umuntu wese hari igihe azagera mu butayu ukaba umusuzugura ariko icyo yavuganye n'Imana niba hari icyo Imana yakubwiye uyu munsi tuzawushima upfa kuba wari ufise ishiti banaseka uyu munsi tuzawushima kuko Imana ntabwo yashizweho n'amaboko n'ibyumba ntabwo izagitaho ahubwo wishimire ibyo yavuganye nawe birakwizera. Tugasuzugura umuntu kuko tuzura Imana izocisha ibizawe. Reka babiri uriya babiri hari umuntu w'umukene wewe Imana ishobora kuguhesha gitoya ukagikora Imana igakingura ibizawe. Hari n'undi nawe Imana ishobora kuzana mu buzima bwawe wakufata boga ugeze ko. Amen. Reka bawo wabye muso bari gase kuri bindi bintu bivuga ngo tubabwira kutika mwembere tubabwira ko Yesu ahabaho katudeteka inyoma imudukunda tutagatembese kinyoma kuba tushoboye ariko tugahema icyo nje gusa kubwira nuko nzogufasha inzu ukayishura kugeza igihe ejo wese umuvadusha yambaye ishuri kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu kwa kane barambwira ngo iyo alimano none ndagiye bayi
kugeza no gusiza ubuninde Imana ni kumwezi mu bishaka. Wowe umuntu waje mu buzima afata ukuboko arasamura gahagaze hasundi arambwira ngo ndashaka ko uhindura n'isi wari uri muje muhire nawe nzabifata kugeza igihe naje zuba afata umwaka n'amezi 5 warangize arambwira ati bayi ndavuga ati nawe Imana igozi reka mubwira kwandi tugasuzugura umuntu nawe ubona uciriritse Imana ni umukandida kubirwa neza kubera ko akiriho. Gukorera Imana no gukorera abantu. Cyangwa gukorera Imana no gukorera abantu. Ndi kubakorera kandi ndi gukorera Imana. Niba babwiriza nuko mukunda bakorera ndi umukozi wawe. Ariko kandi ko nakorera Imana. Nuko mubana n'abandi neza. Ibandi zo tumubana n'abandi neza. Nuko gukorera abantu ari gukorera Imana. Kandi gukorera Imana no gukorera abantu. Amen. Ibintu bizadufasha kubana n'abandi amahoro ni bitatu nabuze zose. Kintu cyambere ni ukubabarira. Imbabazi z'umusa abana imbabazi z'umusi yaheze. Imbabazi z'umusa baye urunono. Imbabazi iyo umukristo agomba kubana n'abandi neza ategereza kubabarira nuko iyo babarira usohoka umutima wawe ariko usanga bitabarira iyo ari umuntu utabarira sinigeze gutangazwa n'umuntu w'umupasiteri umuntu we akundana n'umukobwa warangiza aza kumubwira ko yakundanye n'umukobwa warangiza aramubwira ngo sokuru yasize avuze ngo tuzashakane no muri muryango kwibaza uyu mpasiteri ukigendera kuze ko yavuze ubundi umuntu yese ugomba kwaza kubwira gute uca zakarande zimwe zitari nziza zimwe z'abasokuru zitari nziza ukazi kubitira mu mutwe ariko wenda usokuru zitari mu mutwe zitera kuririmba izo ni impamvu zituma kuririmba. Niyo